sawv daws kwv tij neej tsa sawv daws tuaj tab tom vas npua lawm. Nyob rooj tub ncaum rooj tib ntag. Kuv thaij hnub thaij hmo tiam sis muaj tus txheeb tus npus thiab yuav dag nyob qhov tsav, yuav dag nyob qhov tub ncaum qhov tij tiam sis kuv thaij hnub thaij hmo thaij hnub thaij yaig tiam sis yuav los kho niam kho txiv mas kho kom sawv nrog, los nyob kho tub kho kiv mas kho kom sawv tsees os. Yuav los nyob kho tub los nyob kho nyab kom sawv nrog, nyob kho tub ncaum los nyob kho nyab kom sawv nrog. Lawv kuv txiv hu plig qhua neeb, hu plig qhua neeb tas ces coj los fij qhua neeb lawm. No na, yog tus me Tus me es, neeb tsa thaj ces muab tus me es coj tua no. Tua no tas ces muab kuam kom tau zoo ces thiaj mus rov qab kho dua. No tsuas yog vas tas xwb. Lawv coj mus xaj los yus coj mus cas? No na peb mas muaj ntau cov taub no. Ho koj yuav tus no nrog ces cov no nram toj thooj coj muaj koj. Mas lub taub mas tsis tau muaj. Taub no nram peb muaj ntau. Tab tom yuav nce thaj neeb. Muab tab mas kab teeb tsis tsaus tsaus. Koj twb koj rub ze ces koj saib ces tus laib tus loj zog. Nkaj koj nyob tid, nuv thaij koj nrog koj txiv mas. Koj sawv sab tid, puab koj txiv ntawd. Koj tsis pom koj ne, koj sawv, sawv txog ntawd kawg puas rooj. Tsis muaj nyuam ces hla los laib, muaj nyuam ces tsis hla. Muab xo los meej na. Muab xo meej meej peb tsis paub. Peb txhais hnub txhais hmo txhais hnub txhais yaig ob tam sim, peb txhais hnub txhais hmo koj ntes ntua qus li kho kho ntes nkaus ntag ob peb txhais hnub txhais hmo txhais hnub txhais yaig. Peb ces nyuag qab txog hnub nyuag koj txhais tawm kom ntos tub peb qab txhais yaig koj txhais kom ntos nti ntag ob tam sim. Thaij koj txiv mus thaij rau lub thaj. Peb kev txhais yaig koj txhais kom qhov kho ntag ob tam sim. Koj ua ntes siv yeg lub qab tuam nyob nrhiav txhais koj yaum ntag tam sim. Muaj nyiaj txiag sab ntais koj yuav noj ntiaj niaj hauv ntiaj xyoo ntag tam sim koj toj nceb dub nceb dhau tam sim. Tam sim koj tau ntxuav rov tau ntxwg ob tam sim. Koj No yog tab tom ua ntshav tiaj lawm. Tab tom ua ntshav tiaj noj. Nyob rau toj siab no tseem txom nyem kawg, tej noj nraum zoov xwb, txom nyem tas tas li. Li no na, ces tuaj teej noj rau peb na, ua ntshav tiaj rau peb noj na. Li no teej nqaij npua, ntshav npua qab dhau, rov qab muab yuam teej cov ntshav me es rau peb noj. No ib tug yog nav teej ntshav. Hnub no peb ua neeb tsa thaj xa kuv txiv lub thaj na. Peb ua pluag no, peb cov kwv tij neej tsa, peb cov niam cov txiv sawv daws tuaj nrog peb koom lawm. Lub rooj no yog hnub no cov ib yam li ntxawm thiab Vaj los cov me nyuam sawv daws hauv tsev no yog kuj yog npaj tau ob tug tsiaj ob tug txhuv no los tsa txiv thiab Vaj no nws lub thaj kub los yog lub thaj nyiag yog lub thaj loj no na. Es yuav muab ceeb toom qhia rau nej li ntawd. Hmo no kuj yog zoo siab sawv daws nej tuaj koom lub rooj no thiab, es thiaj tau qhia rau nej tias lub rooj mov no los yog lub rooj hnub no no mas yog ntxawm thiab Vaj thiab cov me tub me nyuam sawv daws lawv npaj tau ob tug tsiaj no los tsa nws ua txiv lub thaj nyiag lub thaj kub es tsa nws lub thaj loj. Es tej zaum wb qhia rau nej li ntawd, es xav hais rau nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws yog hnub no tsa lub thaj loj ces kom yog tsa ib lub thaj zoo yog ib hnub zoo muaj lus li cas los txhob sib cav sib ceg saum tej rooj no na. Es peb ua zoo sib hais na. Yav nram ntej nram qab muaj lus los tsis xav pub kom nej sib cav sib ceg yog tsis pub kom sib hais. Yog tias muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus los peb tawm sab nraud peb mam li sib tham na. Tej zaum wb chiv tau ib pas npias no yog pas zaum no pib tuav ncig rooj.